Muy buenas chicos y chicas, bienvenidos una semana más al canal. En el vídeo de esta semana os traigo un unboxing con un montón de paquetitos de AliExpress. Y además quiero comentaros que a partir del día 14 de junio arranca una promo donde vais a poder encontrar un montón de ofertas. Si no os las queréis perder, ya sabéis que he creado el canal de Telegram de Chollos AliExpress, donde somos más de 8.500 compañeros y compañeras en esta pequeña gran comunidad y donde todos los días os voy publicando las mejores ofertas de AliExpress relacionadas con el mundo del ciclismo. Y lo más interesante es que por fin he conseguido tener cupones de descuento exclusivos. Si no te lo quieres perder, ya sabes, dale por aquí abajo a la descripción del vídeo que vas a encontrar el enlace directo al canal de Telegram. Cogeros una cervecita bien fresquita, poneros cómodos y empezamos. Bueno, pues por aquí tenemos el primer producto que vamos a ver. Vamos a sacarlo de la caja para ver qué es lo que tiene en su interior. Y por aquí está, chicos, aquí lo tenéis. Se trata de unas gafas del fabricante Rock Bros, disponibles en un montón de colores. Y bueno, yo he cogido estas naranjas porque la verdad es que estéticamente me han parecido preciosas. Aquí las tenéis. Tenemos detalles como la parte que apoya en la nariz de silicona, muy blandito para no tener ningún tipo de molestia cuando estamos rodando en bicicleta. Y lo mismo con las patillas. Por cierto, son polarizadas y bueno, para que veáis un poco cómo quedan, pues aquí las tenéis. La verdad es que Rock Bros hace las cosas muy bien, se sienten unas gafas de calidad, no tenemos ningún tipo de crujido. Y si no recuerdo mal, estas gafas me costaron en torno a unos 18 euros. Vamos a ver qué es lo que tenemos dentro de este segundo paquete. A ver, ¿qué es esto, chicos? Vale, esto ya sé lo que es. Para los que os gusten la mecánica y sobre todo no soportéis los ruidos de los cables cuando vais montando en vuestra bicicleta, pues esto es un producto que yo utilizo muchísimo. Si sois seguidores del canal, lo habréis visto en todos los vídeos del Dream Build. Unas veces lo pongo de color negro, otras veces de color azul. Al final compro el que esté más barato. En este caso he comprado de esta marca que se llama Mutki o algo así porque era el más económico. Y esto, chicos, nos va a permitir pasar por el interior los cables de cambio o, por ejemplo, las fundas hidráulicas, de tal manera que cuando se muevan dentro del cuadro de nuestra bicicleta amortigue el impacto y no produzcan ningún tipo de sonido. Vienen casi 2 metros y me costó en torno a 1,5 €. Por aquí tenemos dos paquetitos que creo que son exactamente iguales. Vamos a sacar para ver qué es lo que tiene en su interior. Por aquí estáis viendo uno de los portabidones de la marca Volani. Vi que tenía un montón de referencias positivas y es un bidón isotérmico, ideal para mantener la bebida fresquita en esta época del año. Tenemos boquilla de silicona, vamos a poder abrir o cerrar girando la boquilla y que sepáis que está disponible en varios colores. Son de 600 mililitros y los conseguí, chicos, por menos de 5 € cada uno. Vamos con el siguiente producto, lo sacamos de la bolsa y vamos a ver qué es lo que tiene en su interior. Por aquí tenéis el siguiente producto. Estoy seguro que más de uno no tiene ni idea de lo que es, pero no te preocupes que yo te lo voy a explicar. Se trata de una boquilla con rosca, no sé si lo estáis viendo por aquí, que vamos a poder enroscar directamente en un tubo de grasa y simplemente presionando en la zona posterior va a ir haciendo vacío de tal manera que la grasa sale por la boquilla que tenemos por aquí. Es una boquilla de precisión que nos va a permitir apretar la grasa sin desperdiciarla. Yo ya tengo una de estas del fabricante Park Tool, pero al final tengo varios tipos de grasa y la de Park Tool es bastante cara. Sin embargo, esta me costó en torno a unos 3-4 €. Voy a ver qué tal funciona y si merece la pena terminaré comprando varias para tenerlas en cada uno de los botes de grasa que tengo en el taller. Siguiente paquetito, mucho plástico me parece. Por aquí tenéis, chicos, esto es un nuevo producto que ha sacado Right Now, o yo por lo menos lo he visto relativamente hace poco anunciado en AliExpress, y son unos bumper o no sé cómo llamarlos que vamos a instalar en las válvulas de nuestra bicicleta para todos aquellos que utilizamos, por ejemplo, cámaras de TPU, de tal manera que las va a dejar fijadas a la llanta y no vamos a tener ningún tipo de vibración. Estas zapatitas que estáis viendo por aquí apoyarían directamente sobre la rueda de carbono
y la parte que tiene en el interior, pues ya veis que puede bascular de tal manera que, aunque se mueva la válvula, no va a tocar contra la pared de la llanta de carbono, evitando que así produzca ningún tipo de sonido. Existen otras alternativas a estos cacharritos, como pegatinas de silicona, o también hay un truco súper antiguo y que funciona bastante bien, que es poner, por ejemplo, cinta aislante, pero al final con el tiempo se terminan deteriorando y yo quería probar qué tal van estos cacharritos, que me han costado, si no recuerdo mal, 1,5 €. Por aquí tenemos un par de cajitas, son muy pequeñitas, vamos a ver qué es lo que tenemos en su interior. Esta es del fabricante Thin Rider. Vale, esto ya sé lo que es, chicos, fijaos lo que tenemos por aquí. Se trata del timbre más pequeño que he encontrado en todo AliExpress. Ya estáis viendo que tiene un tamaño súper pequeñito, fijaos aquí el tamaño que tiene en la palma de mi mano. Y además del tamaño, el otro motivo por lo que he cogido este timbre es porque tenemos un sistema de brida para poder fijarlo al manillar, de tal manera que si tenemos un manillar plano, pues vamos a poder instalarlo sin ningún tipo de problemas. Este lo voy a instalar seguramente en la bicicleta de gravel o en la bicicleta de carretera. Se puede instalar, por ejemplo, por la parte interior, que va a quedar súper discreto. Lo mismo a algunos se está arrancando los pelos por instalar un timbre en una bicicleta, pero que sepáis que en España es obligatorio llevar timbre. Y si os para la Guardia Civil, pues os puede poner una recetita. Y el otro paquetito también dentro de esta caja muy chiquitita, no tengo ni idea de lo que es, vamos a verlo. Por aquí tenéis este cacharrito, ya estáis viendo que es súper chiquitito y se trata de un localizador GPS compatible tanto con Android como con Apple. Si tenéis un iPhone, pues que sepáis que lo vais a poder vincular de tal manera que os va a decir dónde se encuentra el cacharrito en cualquier momento. Es un cacharrito muy económico que vamos a poder instalar en algún sitio oculto en nuestra bicicleta para tenerla localizada a través de nuestro dispositivo móvil. Ya sabéis que hay mucho amigo de lo ajeno y bueno, pues con este cacharrito vamos a poder saber dónde se encuentra en cualquier momento nuestra bicicleta. Este en concreto creo que me costó menos de 3 €. Todos los que he tenido hasta ahora eran de Apple y valen una pasta, creo que valen como 30 y pico euros. Vamos a ver qué tal funciona este y ya os lo contaré en un próximo vídeo. Continuamos con estos dos paquetitos que tenemos por aquí y vamos a ver qué es lo que contiene en su interior. Vamos a sacarlo de la bolsa para que lo veáis mejor. Por aquí estáis viendo estos manguitos del fabricante Rock Bros. De hecho, en el puño aparece por aquí bordado la marca y son unos manguitos que no son muy gruesos, ideales para esta época del año. De hecho, yo los utilizo cuando me voy al pueblo y salgo pronto por la mañana porque hay una temperatura muy baja por la mañana y luego es verdad que aprieta al mediodía. Lo bueno de estos manguitos, como habéis visto, es que los podemos recoger y fijaos que poco ocupan si los queremos echar al bolsillo trasero del maillot. Llevan gomas para fijarlos tanto en la parte de la muñeca como en la parte alta del brazo. Me he puesto el manguito rápidamente para que veáis cómo queda y fijaos hasta dónde me llega en el brazo. Me queda muy ajustado, son talla única y dudo que se me vayan a deslizar por el brazo, que me ha pasado con otros manguitos, ya que me quedan muy ajustados. El precio de estos manguitos, chicos, ha sido menos de 2 €. Vamos a continuar con otro paquetito que tenemos por aquí. Y chicos, fijaos que por aquí tenemos otra prenda del fabricante Rock Bros. Y este, chicos, es el superventas durante 2 meses consecutivos en el canal de Telegram de Chollos AliExpress. Es el producto que más os ha gustado y que más habéis comprado los seguidores del canal. No son los primeros que me compro, de hecho quería enseñaros que ya los he probado, incluso por aquí tengo unos dobladitos que tenía en el armario y este es el cuarto par que me compro. Son unos calcetines que a mí personalmente me encantan. Alguno decía por ahí que no me iban a transpirar los pies. Yo los llevo probando cosa de un mes y me van a las mil maravillas. No noto que se me sobrecaliente el pie ni cosas por el estilo. Tienen un tejido especial por la parte delantera. Por la parte trasera tiene bordado, que a mí me encanta, las letras aquí de Road to the Sky, que es como se llama el modelo.
y ya veis que la talla que he cogido yo es de 39 al 42 y me van perfectamente. El bordado de la marca queda en la parte del empeine, con lo cual no se va a ver con las botas y ya os digo, unos calcetines que a mí me parece que tienen muchísima calidad y que vais a poder comprar por menos de 3 euros. Si los queréis en otro color, creo que también los hay en color blanco, en color azul, en color morado, creo que he visto, y si no recuerdo mal, en color verde, pero en esos colores no salen tan económicos, creo que están por 4 o 5 euros y a mí, por ejemplo, que los negros son los que más me gustan, ya os digo, por menos de 3 euros me parece que van de maravilla. Continuamos con este pedazo de paquete que estáis viendo por aquí. Por cierto, ya estáis viendo que me vino un poco chafado. Y bueno, esto que estáis viendo por aquí yo creo que ya os está dando alguna pista. Vamos a sacarlo de la caja y os lo enseño. Ya estáis viendo por aquí que no viene montado, pero no os preocupéis porque nos vienen unas instrucciones con dibujitos en inglés o en chino. Podéis elegir susto o muerte, de tal manera que vamos a poder montarlo y dejarlo totalmente operativo. Dame un segundo que lo monto y os lo enseño. A few moments later. Por aquí estáis viendo el soporte completamente montado, está fabricado en plástico, ahí lo estáis viendo con la serigrafía del fabricante. Y no os preocupéis si no sabéis chino o inglés, porque es súper sencillo. Cada una de las piezas viene con una letrita que coincide con la pieza a la que le tenemos que unir y además incluye la llave Allen con la que tenemos que apretar los tornillos. Y uno de los motivos por los que elegí este soporte de bicicleta es que tenemos esta ruedecita que estáis viendo por aquí, tenemos otra exactamente igual en el otro lado y si aflojamos ambas ruedecitas vamos a poder abrir o cerrar el soporte de tal manera que vamos a poder acoplar ruedas de montaña o, por ejemplo, una bicicleta de carretera donde los neumáticos son más estrechos. Así que a partir de ahora, cada vez que quiera compartir una bicicleta con todos vosotros, no tendré que estar buscando un palo por ahí por la calle. Y para el final, chicos, he dejado este paquete que me ha llegado esta misma mañana. Vamos a sacarlo, ya le he hecho un cortecito para que sea más rápido. Y fijaos, chicos, porque por aquí tenemos la luz radar que ha sacado Cyplus. Ya sabéis que en mi bicicleta yo utilizo la luz radar de Mayen, llevo con ella 1 año o 2. Estoy probando en los últimos meses la de Ravemen y vi que estaba esta de Cyplus y la he pedido para probarla y ver qué tal va. Por aquí estáis viendo cómo viene presentada y lo primero que me está llamando la atención es que tiene un tamaño muy reducido, bastante más pequeñito que el de la Mayen. Por aquí la tenéis, fijaos que es muy compacta, como os decía, y para que os hagáis una idea del tamaño, pues por aquí tengo un mini compresor que ya os he enseñado antes en el canal y por aquí tenéis al ladito los AirPods, para que veáis que es realmente pequeña. La verdad es que así a primera vista está muy bien construida, se nota una luz de calidad, tiene puerto de carga USB y el botoncito de encendido estoy viendo que está por aquí abajo. Estoy viendo por aquí que utiliza el conector de tipo Garmin, cosa que me gusta, ya que por ejemplo la Ravemen lleva uno igual pero más pequeñito y eso nos hace la vida pues más complicada a la hora de conseguir accesorios para fijarla a nuestra tija. Dentro de la caja vienen los accesorios pues para poder fijarla a la tija, ya lo estáis viendo por aquí, y un detalle que también incluya el soporte para poder fijarla a los raíles del sillín. Esto, por ejemplo, la Mayen no lo trae incorporado, también incluye los tornillos, la llave Allen y el cablecito de carga que es de USB tipo C. Y esta luz radar de Cyplus la he conseguido por descuento por 83 euros, un precio muy interesante, ya que está incluso más barata que la luz de Mayen. Tendré que probarla, ya os contaré cómo sale y en un próximo vídeo haré la comparativa entre ambas. En fin, chicos, estos son todos los productos que tenía para compartir con vosotros en este unboxing de verano y todos los enlaces a todos los productos que hemos visto os los voy a dejar en la descripción del vídeo. Como siempre, espero que el vídeo os haya entretenido, os haya sido de utilidad. Si os ha gustado, ya sabéis que podéis dejar vuestro like, ayuda muchísimo con esto del algoritmo de YouTube. Y si no estás suscrito, ¿a qué esperas? Es totalmente gratuito y solo tienes que darle al botoncito que tienes ahí abajo. Y ya de paso le das a la campanita para activar las notificaciones y estar al corriente de todos los vídeos que voy sacando semanalmente. Un saludo y nos vemos en el próximo vídeo.